Үтө күнэн күндү көрөөччүлэр, бүтэһик кэмҥэ бары бу өйдөөн көрөрбүт курдук кэрэ буолуу эйгэтэ олус бу спростаах уонна барыстаах эйгэ диэн этэллэр. Онон дьэ бүгүн биһиги бу кыламан оҥоруу эйгэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү биэрим дьоруойа Майя Дмитриева. Майя буллаҕына бу хүрүн үлэтиттэн хүрүн үлэтин таһынан маннык кыламан оҥоруунан дьарыктанар. Ону дьэ бүгүн биһиэхэ бу туһунан кэпсиэҕэ. Дьэ Майя хаһааҥҥыттан аҕалаабыккын, хайдах аҕалаабыккын кэпсиэххэ. Үтүө То мин булаҕына 16 сыллаахха үөрэммитим кыламан оҥорорго. Манна студияҕа кэлэн үөрэммитим, үлэҕэ ыҥырбыттара ол кэнниттэн. Аха, үлэҕэ ыҥырбыттара. Тута ол же студияҕа. Ол же студияҕа үлэҕэ ыҥырбыттара, то үлэлии кэл диэбиттэрэ мастерынан, онно онно үлэлээбитим. Үс ый курдук онно үлэлээбитим. Оттон уже опыттанан, игин уже илиибин набивайдаатаҕым дии. Ол кэнниттэн атын үлэҕэ көһөн барбытым. Уонна атын бэйэм эмиэ били эбии дохуот курдук үлэм таһынан эмиэ кыламан оҥорор этим. А то билигин даҕаны оҥоробун. Онтон холобур алаата саҕалыырга эн буллааны бу үөрэх таһыттан хайаабытын олус көмөлөстө диэн санаатын. Оннук буоллаҕа дьэ бастаан хатаабат буоллаҕын дии иһин биир үчүгэй оҥорбоккун техникатын игин билбэккин ол оннуттан барытын үөрэтэн үчүгэй маннык көрдөрөн хайаан үөрэтэллэр икки күннээх үөрэх ону аһаҕан практическай теоретическай барытын кэссэн биэрэллэр онтон уже тол үлэҕэ киирбитим кэнниттэн өссө үчүгэйдик практикатыгар үөрэннэҕим диэттэн Онтон тута хаддара табыллыбыта да барыта Тута табыллан, табыллыбыта ол миэнэ интэриэһиргиир этим, бэйэм мээнэ маннык оҥорбута буолар этим, только там, конечно, наһаа үчүгэйдик буотах буллаҕа дии. Онтон кэнники ол үөрэммитим кэнниттэн уже үчүгэйдик олох дохуоттаахтык бэйэбэр билэммит дохуот киллэрэр гына үлэлээн хаалаатаҕым дьэ. Оттон хим бир бу хүрүн үлэҕэ киирбиккин, уонна бу маны эбии дохуот курдук хаалардыҥ диибит да одоҕоннук быһаарыныыны ылбыккыный ол хаҕана Ол хаҕана диэтин бэйэм бэйэбэр хайда эрэ үчүгэй баайы оннутун биир эбии дохуот буллади никому не помешает буллади атын өссө эбии харчы киллэринэр оннук иһин хитимниир табыллар этэ Ситимниир табыллар этэ аһааты били биир сарда тоҕустан киһи алтаҕа дьүрүллүүбүн основной үлэбэр ол кэнниттэн маннык биир кыһы кытта комната снимайдаабыппыт ол онно кабинет курдук кабинет кабинет аһаа снимайдаан олорор этибит онно ол онно иккиэн олорон бутата киэһэ аайы оннук үлэлиир это кини туох этэ кини онно Полностью ол кыламан оҥорооһунан үлэлиир этэ. Онтон мин былаан үлэм кэнниттэн киэһэ кэлэммин оҥорор этим. Дьэ чоҕуна эн буллаҕына бу студияҕа үлэлии сырыттын, онтон дьэ ити туспа кабинет курдук үлэлээтигит, хаҕалаатыгыт. Ону дьэ кимиэхэ иһин биир бу хаҕалааччыга, эн эйгэҕэр бу хаҕалааччыга стартовай набор иһин курдук баар буллаҕа дии, маннык ханна эрэ туох эрэ маннык тухтан эрэ хаҕалыырыгар диир ол туһунан кэпсиир буоллахха хоборо туох наада эбитий бэйэн маннык бу дьыаланы хаҕалыыргар? Мин бастаан туох субсидия ылбытым Центр занятостига ты били үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммын безработный турбутум. Ол ону субсидия ылбытым. Ол субсидиябынан бу хэкэдэрбин ылбытым, оборудованиеларбын ылбытым, үөрэммитим, он үөрэхпин билэ төлөөбүтүм, маннык стартовый набор ылбытым. Оннуттан лампа, олоппос, бу туох кушетка эгин бартын ылбытым. Ол субсидияны. Ол онтукайым оттон көмө буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн ол уже үөрэнэммин үллээн хаалаабытым. Дьыалабын хаалаабытым. Онно кабинетка даҕаны выездом даҕаны үлэлиир буоллаҕын диэбитта. Выездом онтон үлэлиэхпин сөп тон наһаа выездка барааччым хоҕа бэйэбэр кэлээччилэр обычно. Ол аата холобура стартовайга төһө капитал наада эбитий? Маннык быһа холоон. Оттон иһин бу кушетка инлар булахын иһин элбэх барар лампа нигин сантыча лампан сыаната быһа холоон 5-6 айын тыһынча эбитэ буолуо ол бириэмэҕэ иһин үчүгэй лампа онтон кушеткабыт буллаҕына 15-тэн тахса айын быһылах этэ. Буну олоппос буллаҕына салоннай диэн ылбытым. Оннук эргийэр, хайыыр. Онтукайым эмиэ Аналлаах. Хэттэ тыһынча, аҕыс тыһынча иккатынан ньим быһалаахта. Олата киһи иһин уйунар курдук эбитчи бытта. Киһи уйунар, аха. Онтон бу холобура бу клейбы, ити бу ремувердары, обезжиривателлары, микробраша, клей, бу ресницалар, кыламаннарбы деген ити буллаҕына барыта оттон тохтор үөрэтэр сиргэ эмиэ биэрэллэр. Стартовый пакет оҥорон кинилэр бэйэлэрэ эмиэ били саҥа хаҕалыыр дьоннорго үөрэхэ киирдэххэ үөрэхэ киирдэххинэ биэрэллэр. Ол оннук хомуйан биэрбиттэрэ, онно дьэ ол кэнниттэн бэйэҕэр ханнык эйиэхэ бэйэҕэр барсарын, ханнык илэй барсарын көрөҥҥүн, уже үөрэнэҥҥин бу пинцеттэрин иһин эмиэ ханнык барсалларын көрөҥҥүн бэйэн уже кэнники ылан бараҕын. Бэйэн маннык сөбүлүүр ньымаҕын, стилгин диир буоллахха. Оттон в основном билигин миэхэ оҥотторор кыргыттар мокрый эффект оҥоттороллортон современный диэххэ туштамык курдук эффект буолар. Оннук оҥоттороллор. Бу билигин эмиэ мокрый эффект оҥоролоробут. Постоянный клиенткам. Онно эспрессо диэн дьүһүннээх маннык ресницаларынан арый Хапхара буолбатах. Хапхара буолбатах. Но наһаа эмиэ коричневый эмиэ буолбатах. Ини билиҥҥи үйэҕэ дьыкыдьык туох барыта батын булуохха сөп да араас өҥнөөх. Араас өҥнөөх барыта бааллар. Араҥас да буолуохха, халлаан күөх да буолуохха, маҕан да буолуохха сөп. Араас барыта бааллар. Онтон бүтэ кэлиҥҥи кэмҥэ тренд ханнык буолла быһылааҕый? Ой, элбэх элбэх олох постоянно тахса турар. Уларыйа турар, уларыйа турар. Ону ону эмиэ надо следить за этим. Но оттон били оҥотторбуттарын оҥотторон бара тураллар кыргыттар. Биир. Аха, биир тохторун в основном. Аха, наһаа оннук хайыы хатаава эксперименны хатаабаттар. Молодежь ари билигин хайырди эдэр оҕол эдэр кыргыттар иһин ари итинник араас ити трендовайдары оҥоттороллор андык ынырык аймах таххарай аны мин үчүдүк ааттарын билбэппин даҕаны аны лучиктар оҥоттороллор ынырык уһун билиин оҥотторо буолуктар 18 миллиметрдаахтар игин миэхэ булан в основном чэ бу хаамы хааута 14 миллиметрдаахтар оҥоттороллор миэхэ онтон 18 миллиметр диэн это вообще ынырык уһун бутта Бэйэн бу сүрүн үлэлээххин уонна эбии маннык хайыгын графикын иин хайдах оҥоһуннун? Графикпын оттон били аҕыс тоҕустан алтаҕа диэри в основном үлэлиибин сөп. То биһиэнэ иһин биир эмиэ по графике сменнай мында күллээхпит. Онуттан били аттараммын, бириэмэбин аттараммынтан ханнык свободный бириэмэбэр, иллэҥ бириэмэбэр ылабын, ыҥыртаммын оҥоробун. Ол аата буллаҕына эн билигин киэһээтин уонна өрөбүллэргэ диэтин дии бутта үксүн. Киэһээтин уонна өрөбүллэргэ. Ону дьэ туоҕун холобур графигын толору дуу эбэтэр маны хайдах уһуйаҕыный төһө элбэх маннык клиентка баар буолааччыный холобура төһө спрос баарый? Оттон били уже барыта постоянный клиенткалар буоллаҕа дии кыргыттары оҥотторор кыргыттар. Кининтэн неделяҕа икки үс игин кыс кэлэр. Онотон уже постоянно оннук периодично ый аайы чэ э балтаралыы ый үһүн буола-буола маннык кэлэллэр оҥоттороллор. Онно ти бу холобура кыламан оҥоруу эйгэтэ туга ити буолар да биир плюһа диэххэ. Холобура оҥотторбут кыыс син бир төннө турар ыйынан, балтараа ыйынан. Оннук аһаа иһин бир олох оҥотторон бара тураллар. Үөрэнэн хаалаҕын. Кыламан кыламан кэтэһэ дьарга үөрэнэн хаалаҕын оннуттан иһин бир били краскаланарга игин быдан яркий хараҕын быдан яркий буолар буоллаҕа дии кыламаннаах буоллаҕына ол иһин били элбэҕи краскаламмаккын сайынын почти даже вообще краскаламмакка эрэ сылдьыахха сөп игин ол иһин оттон уонна кыһынын эмиэ үчүгэй баайы били туштаныахха иһин сөп буоллаҕа дии туш түһэн хаалар иҥ бытта били тымныйан били ынчыйан уна Оннук буолбатах кыламан холобура. Еще баай кыламаннаах сылдьаҕын. Ылан турдун, суннун, бардын дии курдук. Ото уопсайынан биһиги кэрэ аҥардарбыт бу саха иһиригэр инник саҥаны наһаа сөбүлүүллэр дии били трени батыһабыт ол иһин кыламан оҥотторор кыыс элбэх да буллаҕа дии та клиент ол иһин бу эйгэҕэ баар диэҥҥин төһө маннык көрөҕүнүй төһө спростаах эйгэ дии санаатын Спростаах бөҕө. Билигин көрөгү курдук оттон элбэх баай салоннар бааллар, хас оттон элбэх баай киһи маннык кыламан оҥорор, тыҥырах оҥорор дии. Ол иһин оттон иһин биир Хас биирдии кыыс ата кыраһыабай буолуон баҕарар, бэйэтин били кэрэтин, туоҕун өссө подчеркивайдаан биэриэн баран кыраһыабай харахтарын өссө кыраһыабай гынан биэриэхтэрин баҕараллар игин. Ол иһин кыламан иһин постоянно оҥоттороллор. Мин холобура подругаларым, дьүөгэлэрим игин оттон почти бары оҥоттороллор. Кыламан. Көрөбүн көрөргө курдук мин бэйэм оҥотторобун. Только Бэйэм бэйэҕэр оҥорбоккун. Да, бэйэм бэйэбэр оҥорбоппун. Атын мастерга баран оҥотторобун. Оттон бу кэрэ эйгэтигэр маннык холобура бэйэ дьыаланы арыйар, оччоон төһө барыстаах, уна барыһа туохха сытар дии саныыгыный? Барыстаах аһаа. Барыстаах. Холобура, бу кыламаннарын иһин биир ыллаххына өр бараллар булаа дии. Онно оттон онтукайын холобура балтараа тыһыынча буолуо кыламанын дии. Онно расходниктарын эмиэ иһин өргө бараллар. Ол иһин оттон иһин дохуот киллэринэҕин. Күҥҥэ 4-5 иин кыһы оҥоруохха сөп кыламан. Холобура, мин салоҥҥа оҥорор эрдэхпинэ, среднем түөрт кыһы оҥорор этим сөп. Онтукайдарым холобура бары ол бириэмэҕэ иккилии тыһыынча буоллаҕына, билин өссө үрдээн турар сөп. Ол иһин оттон барыстаах ону үлэлээххин основной уонна эбии дохуот киллэринэҕин, эбии үп дии. Уонна ол туһунан кабинеттаах иин буллахына өссө туох. Тон хин биир тэҥ курдук буолара буол дии саныыбын. Тэҥ хоҕус буолар дии. Онтон бу эйгэҕэ холобура хаҕылыырга чэпчэки диэн билигин бу билиҥҥи кэмҥэ төһө чэпчэки дии саныыгыный? Бу эбээн эппитин курдук холобура элбэх баайы салоннар да бааллар, кыргыттар да бааллар. Аха, билигин билигин кэмҥэ олох чэпчэки буллаҕа дии. Ханна баҕарар любой салон билигин үөрэтэр обучающий центрдардаахтар, элбэх баайы киһи үөрэтэр, ол иһин оттон мин бар любой кыыс холобура баҕарар кыыс да буолбатах уолаттар эмиэ оҥороллор. Аха, билэбин манна хаста маннык салоннаах салоҥҥа уолаттар оҥороллорун билэбин. Кимнээҕэр чэйдик оҥороллор быһалаҕатта. Аха. Онтон бу холобура идэҕэ сезон индиан бар дуу? Это сезонный аха бар. Бырааһынньыктар иннилэринэ Саҥа дьыл, ыһыах, саҥа дьыл, кулун тутар ахсыс күнэ. Кулун тутар ахсыс күнэ, били сэбити Балантыын күнүгэр чайник бырааһынньыктар иннилэринэ э били бастакы туох Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр да? Үөрэх саҕаланыыта игин эмиэ ээ бу выпускнойдар саҕаланыылара эмиэ элбиир. Чэнник аһаа хаамай оттон саҥа дьыл иннинэ уонна оттон кулун тутар ахсыс күн иннинэ хаама элбэх. Онтон эн билигин выездка сылдьаҕын дуу эбэтэр били эйиэхэ кэлэллэр дуу билигин? Миэхэ миэбэр кэллэр. Сөп. Ол аата бөннүк туоххар бэйэн оҥоһуннаҕын диибит дьиэҕэр. Дии. Оннук оҥосторгор оттон бу кушеткан бар. Улахан кырдьык бу, бу эйгэ үчүгэйэ диэн кырдьык биирдэ хаҕалыынытыгар вложись гыннын, онтон бу расходниктарыгар онно барар булаа дибит да үчүгэйэ диэн. Элбэх мебель иин наадата хоох. Холобура бу кушеткан олоппоһун, лампан уонна оттон бу маннык полкан Онно ол расходниктарын эрэ наада буолаллар. Онно бу пинцеттэрин самое главное. Клейбит буоллаҕына бэйэтэ арыллыбакка ыртаҕына алта ый курдук барар онтон дьыаҕын онтон арыллынна даҕаны биир ыйтан өр дьаһахтаах дьаһахтааххын арыллыбыт клейи уларытан иһиэхтээх. Ото клейбит маннык үс миллилитрдааҕы мин туттабын. Мантыкайым биир биир ый иһигэр бүтэ охсубат. Син биир ол иһин уларытан иһэбин. Маннык бу ремувер диэн бар, бу клейи уулларан кылыманы уһулаҕан итинэн. Обезжириватель, праймер, бу буллаҕына усиливает клей, Онно бу кыламаннар. Араас диаметрдардаах Аха, того мен маннык микстер аламын, потому что наха бил часто салоҥҥа курдук оҥорбоппун ба. Тиийэр аха, то маннык хаһадаан оннук ылан кэбиһэбин. Холобура бокска маннык эмиэ бааллар, бу палеткаларга маннык сылдьаллар. Ото хороҕун акастыыбын, билин наһаа срочно оһох буллаҕына, онутан бу клейдарбын, игин мантан улахатыым. Били болдьохтоох буоланнар дии. Патч, бу патчыларбын, микробраштарбын, клейдарбын ол интернет хитимиттен акастыбын. Кылыман оҥороргор эн опциянан клиены маны кадра атыннык көрөрүн иин болуо да? Хадах кылыман бассары, иин ол туһунан кыратык кэпсиир буоллахха? Антон иһин биэриттэн клиент баҕа санаатын эмиэ истэҕин булаҕа дии хайдаҕын оҥотторуон баҕарарын онно оттон онтон сорохтор эмиэ кэлэннэр ыйыталлар миэхэ хайдах кылынан барсарый диэн оннуттан иһин биир киһи били строениетыттан хирэйиттэн игин хараҕа хайдах быһыылааҕыттан игин барытын эмиэ көрөҥгүн оҥороҕун холобура буллаҕына Лиси диэн кыргыттар оҥоттор хатыыллар һэ били маны харахтара маннык вытягивайдаан стрелкалаах курдук оҥотторохторун баҕараллар аны ол хас биирдии кыс хараҕар эмиэ барсыбат кини арыы немножко маннык хараҕы түһэрэн биэрэр яһын эбэн биэрэр курдук сэ онто кыламаҥҥа ол иһин холобура маннык хараҕа түһэ сылдьар харахтаах кыргыттарга эмиэ барсыбат өссө түһэрэр курдук өссө ыйааһыннар ыйааһыннаан биэрэр курдук э ол иһин оннук наһаа не рекомендуется. Лисичка олоҕбаҕырар буоллахтарына маннык классический эффект оҥорон биэриэххэ сөп. Онтон бу холобура итинник хайырга опыт наада буолуо дии эбэтэр ким бары барыларыгар итинник хатанар да инник көрөллөрө диэххэ. Оннотун эмиэ үөрэххэ үөрэтэллэр. Хас биирдии хараха маннык маннык ырытан биэрэллэр. Онтон өссө практика буолар буоллаҕа дии. Онно моделлэр кэлэллэр, ол кыргыттарга бэйэҥ уже көрөҥҥүн кини хараҕыгар барсар гына оҥорон биэрэҕин. Онтон дьэ бу хаҥа клиеннары буларга, оннук ол өттүтүгэр хайдах булалларый манна? Бэйэн бэйэн бу дьылалаах булаххына. Онтон бастаан бэйэн билэр дьоннорун иһин кэллэр буллаҕа дии, онтон уже рекламаҕын ыытан бараҕа, холобура ол бэйэн чугас дьоҥҥор оҥортоотун, олоргун хаартыскаларгын таһаартаан били интернет ситиминэн дьоннор көрөн эмиэ кэлэллэр уонна то ол кэнниттэн били дьонтон истэн хайаан уже кэлэн маннык кыра-кыралаан кэлэн бараллар аһаа тоне реклама булаат хаамай туга Отон постояннай клиент диэн олох бу туох буллаа дии мастерга наһаа күндү буллаа дебитта. Ону буоларгаттан клиени кытары хадара үлэ үлэ быһаарара буолуо дии. Андре туспа үлэ маннык үлэн хаачыстыбата даҕаны быһаарара буолуо, оннуттан клиент кытары сыһыан буолара буолуо дуу, ол өттүгэрин туох анаалааххыный? Атын барыта оонньуураһаа эмиэ ороолу холобура эн сыһыаҥҥын эмиэ көрөллөр буоллаҕа дьоннор бастаан кэллэхтэринэ хайдах көрсөрүн, онтон хаамай иккис факторын онтон туох буоллаҕа дии кыламанын носката, төһө үчүгэй оҥорбута, төһө миэхэ барсар гына оҥорбута, мир барыта оруолу оонньуур. Ол иһин оттон уонна хата хаамай главное тол оруола туох быһалаах. Төһө өр сылдьарыттан иин быһалаах миэхэ буллаҕына Хаама бастакы фактор да? Салоҥҥа үлэлиһэр тахпына То бастаан, конечно, маннык олох үчүгэй буолбат булаади. С опытом иһин биир барыта кэлэр. Ону кэнники били хасча биир ыйын буолан, икки ыйын буолан баран ынырык сылдьар буолбуттар кыламаннара. Аха, аны биир бастаан биир кыыс кэллэ. Ой, мин кыламаным ынырык үчүгэй биир ый ырыттым, ону олох Олох түспэтэх, хоп-хойутунан оннук же сылдьар арай. Өссө онтукайым классика, биирдии кыламаҥҥа биирдии сыста сылдьар булаадьы. Оны үөрэн аай кэллэ ол мин эһиэхэ эрэ бу сылдьар буолабын игин диэн. Онтон арай харсыы күнүгэр игин бу аҕыйах күн буолан баран мин иккис кыс тиийэн кэллэ. Олох үөрүү көтүү, онон наһаа үчүгэй олох ынырык оннук бэйэм санааҕар эмиэ олох мотивация буолар һэ ону өссө үчүгэйдик оҥорон биэриэххэ баара. Өссө хайдах маннык өссө хайдах кыһыллан өссө өр сылдьарын гына били уже токкуйдаан оҥорон бараҕын ол иһин оттон хаамай бастакы фактор кырдьык оннук ол төһө өр сылдьара айгын буоллаҕа дии быһылах дии саныыбын да Оттон эйиэхэ холобура сүрүннээн хас саастаах клиеннэр кэлэллэрий? Основной клиеннарым барыта оттон отуттартан отуттартан хүлбэриттэн таххабыт кыргыттар Сөп. Ону туора маннык холобура бу эдэр кыыска оҥорор уонна хаастаах киһиэхэ оҥорор маннык уратылаах да? Отон саастаах дьоннорун арый естественный еми гына оҥоттороллор. Онтон эдэр кыргыттар буллаҕына арыы били арыы тренды им батыһаннар маннык араһныйдан лучик оҥоттороллор, итинник бу мокрый эффект иин оҥоттороллор, элбэх объемнаахтар оҥоттороллор, хойуу гына экспериментируйдуулар. Экспериментируйдуулар. Онтон саастаах дьонорон булаан в основном классический эффект, полторады игин оҥоттороллор. Киһи кыламана били барыта тэбистэн буолбатахпыт да. Ханан эрэ бу иннинэн кылгастар, онтон уһаан иһэр игин ди. Манан эмиэ кэннинэн чуть-чуть кылгыыр игин. Ону то ол онон иһин биир көрөҥҥүн эмиэ иннититтэн кылгастан хаҕалаан анык тук уһаатыр уһаатыр. Тоже били оҥоро үөрэммит киһи бэйэтэ эмиэ көрөн бу ханнык кыламан буоларын игин уже билиэн сөп холобура видеоҕа хартыынаҕа көрөн. Онтон үөрэтэл үөрэтэр туохтар эмиэ бааллар, курстар эмиэ бааллар. Араас саҥа трендтары барытын үөрэтэр маннык курстар бааллар, эбэтэр буллаҕына били повышение квалификации диэбит курдук. Холобура мин буллаҕына туохха үөрэнэ сылдьыбытым элбэх объемнаах кылманы оҥорорго 9D 9D 8D игиндендere оҥорорго билигин отон наһаа оҥоттоппаттар а так казачкалар ынырыктык оннук оҥоттороллор эбит оннотон били нууччалар европейскай кээн харахтаах улахан уһун кыргыттар. Аа дим ааҕын эпиппит строениеҕа как раз холобура уһун кыргыттарга кып-кылгас кыламан эмиэхэ барсыбат. Иһин биэр кыламаннар эмиэ арый уһун буолар. Холобура европейскай харахтаах кыргыттарга эмиэ арый уһун уһун кыламаннаахтар буоллахтар дьэ ол иһин эмиэ арый уһун буолар. Холобура кылгаһылан сыбаан кэспэккин буллаҕа дьэ кинилэр уһун кыламаннарын аранан эмиэ бартын караҕын. Мин хараҕым азиатскай диэн буолар дуу, европейскай диэн буолар дуу? Ата биһиги сахалар эмиэ бары харахпыт азиатскай харахтаахпыт. Но эйиэнэ буллаҕына холобура кыламанан уһун хойуу дии. Атын били сахаларга уһун диэн диэн нааҕыллар да? Онно хойуу дии. Уонна маннык тугун эмиэ көрөллөр. Аллараа көрө сылдьар кыламаннар бааллар, маннык утары уонна өссө үөһээ били маннык Оннук. Открытай. Мени холоро маннык аллара хаҕыс көрөр аха бэйэм кene. Көрөрө прямо. Хоох эйэне эйэне боллаҕына. Маннык көрөрдүүбүн ол иһин. Аха, тон наһаа прямой хаҕыс боло. Аха, эйэне прямой курдук. Он открытай векалааххын. Открытай. Эди сахалар кенере в основном хабыллаах буолалар векалара. Били хос бу биилээхин диэн. Ол иһин эйэне открытай аһаҕас. Кыламанын маннык таһыгар сылдьар диэ хаһыта. Онтон иһигэр маннык сылдьар эмиэ кыламаннар эмиэ бааллар. Онно буллаҕына кыламаннара кылгас курдук буолар, но холобура ол иһин кинилэргэ арыы уһун соҕус кыламан барсар. Михаил аата европейскай өттө туох бассыа да? Эйиэхэ буллаҕына классика. Эйиэхэ классика барсыа, классика барсын сөп, лисичка даҕаны барсан сөп наһаа уһун кылган буолбатах Сөп. Эни кыдьык оло туох курдук көрөҕөнньү барытын били сканерда сканерда наһаа Аха, та хим биир антон ол оннук суоппута мимиэ кэлэрэ уолуттан итинник көрөр холобура. Отон холобура бу оло кып-кыракый туохтарынан үлэлиигин дии, пинцеттарынан, туохтарынан. Ити суоппутан барыларыгар кэлэр диэтин дии. Ону холобура хим бир мээнэ киһи хайаабата буолуо дьаһаныыбын мин холобура бу маннык щепетильнай маннык олох туох диэххэ сөбүй мелкой моториканан үлэлиир буоллахха олох кып-кыракый движенияларынан ону дьэ бу ыарахат ол туохтарыгар барыларыгар бассар дуу уонна туохха бэлэм буолуохтарын нааданый хайдах киһиэхэ бассарый Оттон иһин биир бу кропотливай буоллаҕа дии, олох ювелирный диэххэ сөп, ону кыламан иһин биир минньигэс, ону пинцеттарбыт, инструменнарбыт онно буолах сытыы, тохтар, тонкий баҕайылар. Онуттан иһин биир киһи хараҕа олох туох буоллаҕа дии, хаамай тон один из да жизненно важных органов буолар ол иһин оттон хэринэн уонна бу маннык илии үөрэтэллэр это барытын һэ маннык илиигин маннык бу сүһүгэр уураҕын холобура оччоҕо арыый безопасный буолар һэ уонна оттон. Бу хараҕа хабыллаах буоллаҕа дьон арыйман наада, главное хараҕын манна хамсаамын наада. Ону ол иһин холбура кэпсэтэ сытар буоллах кэпсэтэ сытар буоллаҕына клиенын кэпсэтэ сытар буоллаҕына эмиэ хамсыыр хараҕа ол иһин кэпсэппэт игин ордук. Онтон сүбэ курдук дьэ биэрэр буоллаххына, билим бу биэрибит түмүгэр холобура дьэ маннык эйгин интириэһиргиир кыргыттарга. Тон куттаныма хин бир холобура үөрэннэххитинэ ол наставниктар им бааллар буолуохтара дии эми преподавателлэргэ эмиэ көмөлөһөллөр биһиэхэ даҕаны таххахытын сөп хин бир маннык туох конкуренция бар только хин биир эмиэ хайдаа эрэ үчүгэй баайа буолаллар биһиэхэ аны саха иһигэр холобура кыргыттар оо бу хайдах оҥордун холобура хаҥа тырын тыынай бу хайдах оҥордун миэхэ баһаста туох хайдах оҥорбуккун этэҕин даа диэтэххинэ иһин хайда эрэ үчүгэй баайытык ыннык этэр эмиэ кыргыттар бааллар ол иһин онтон куттаммакка маннык бэйэҕитигэр эбии дохуот киллэринэр гына холобура бу эйгэҕэ, бу сфераҕа үөрэниэхтэрин сөп дипломун оҥорор. Майя эйиэхэ улахан махтал. Даҕаны бу кэрэ буолуу, кэрэ буолуу эйгэтэ чахчы даҕаныттан наһаа олус перспективалаах, барыстаах эйгэ диэн онтон күндү көрөөччүлэр өссө төгүл бэйэҕит эмиэ билбиккит буолуо. Онон дьэ биһиги биэриибитин кытары бииргэ буолун, барыс биэриини көрөҥҥүт, барыстаах сылдьын көрсүөххэ диэри.